Kini kini, un bon boto, manera mi ta mira aki, ta un, laga nos bisa, algo importante pa sigui yuda Gezaghebber den su responsabilidat di mantené órden públiko i siguridat riba nos isla i den nos awanan. Boneiru ta konosí pa su bunita awanan i hopi di nos bonerianonan ta hasi hopi kos riba laman, piskamentu, landamentu, asambuyamentunan ta tuma lugá riba ku botonan ku ta bai na sitionan di sambuya riba laman i hopi tempu nos no tabatin un boto ku Mi ta bisa ku esaki lo sun ku tin hasié, pero no tin akseso fásil pa yega na sitionan leu asina ku por duna asistensia. Ku e boto di duana, ku manera Anneke mes a bisa ku lo tin ku hasi su trabou aparte di kontrolá riba kosnan ilegal, mi ta spera i mi ta konta Ku e partnernan ku Anneke a menshoná tambe ku ta Marshallzee, Polis, Kustwacht, OLB i tambe si ta nesesario Brandweer esun ku mester hasi uso di e boto. E boto aki so ta bai tin, ta bai tin mas. Anos traha huntu na siguridat i bienestar di Boneiru. E kere. Mi ta spera ku duana ta para habrí p'esei, mi ta sigur ku nan ta hasié, i mesun kos ku tur e otro botonan i tambe otro instansianan ku tambe lo bin ku boto mas lat. So ta huntu nos tin ku hasié pa mantené e siguridat tantu riba nos isla komo riba laman. I tin bia e siguridat e ta kuminsá eifó promé ke yega kinanan pa krea insiguridat.